FM News. Lokal. Idol Lolo Lawrence, please come in. Yes, Idol Bernard, agkid-kid daw ititulong ni Lola Teresa manipod Barangay Magnuang iti syudad ti Bataca para iti apo ko na ani Angelo de la Cruz nga agsagsagaba iti sakit alupus. Kuna ni Lola Teresa nga imasidegda kadatayo gaputa sa andan ang magabinan iti inaldaw agastusan iti apo ko na iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Imbatad ti Lola ama ipagarup nga imuna na diagnose a dengue. Uno na dengue iti apo ko na ket kalpasan na ket maipagarup ang nagkomplikado daytoy ken nagbalin a lupus. Kuna ni Lola Teresa amaasyan na isuna uno maasyan iti apo ko na gaputa agsugsugat iti kudilnan ken agmanmanas iti rupanan rason akasapulan iti close monitoring iti hospital ken kuana. Adtoy man iti panakenam uno paset iti panakanuman tayo ken ni Lola Teresa. Samantala nga nagsardang isuna sir ta amoti ang mumi nga pangalaam iti pang-suporta kanya na do di pagsardeng pala ang ta kuha dahil na sakit na nga rod sir ta ang nga rod ko iso kasasaan na sa tadi mong makabangon na sir kaya di intaray ni hospital talagang awan tiyam mo nga namamingag biyag dahil apo ko na sir. Okay. So iti dati agundaway ma'am ana iti mensahem iti publiko tapno iti kastakit oray sa kabasit man lang tulong akat no maornong dayta aket ado ti pakalaunan na. Go ahead ma'am. Apo kakabsat no mabalin lang kuma tulungan da kami kuma kanda ti apo kung madamag sagsagaba amo mga pangalami agserbi kanya no di ko agun unoy kami kada kayo no sinuman tinaimbalitukan ipanagpuspuso na tulungan da kami kumaapo tao na mo ta marigrigat kami lagtanong madi kami mapanagubra ang pangsuporta mi kanda ti apo kung apo. May naig iti daytoy Idol Bernard ket adan iti muna nagkari at tumulong gaputa na diagnose mo daytoy iti sakit a lupus nga iso nga kunana nga dagitoy nga klase nga pasyente ket naasideg ken kuana. Kahit na nga so and una ada talaga lupus na and then na-triggered kadetoy mismong sakit ano mo detan sinich ite mo deta doopon si ka Glenn talagang may sublimsunan. Okay. Kadagiting nga gundaway Idol Lawrence kasano nga makita tayo isuna no kas pagariga kasano nga makontak ida. Bale ada iti contact person tayo Idol Bernard ken isuna ada ngamin isuna iti biyang iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center para iti close in monitoring da keta ada dito amana Idol Bernard kanda dumapay nga kabagyan na nga iso iti mabalin tayo nga pangitadan detoy tulong Idol Bernard iti dumapay ada contact number da nga paka no sa sino ti pagananda na Idol Lawrence. Iso ti salud so dente ito no madamdama Idol Bernard gapot handa pay nga maited. Gapot handa pay nga maited no ano adkas bilang taada kayat yung ipadanon apo kadetoy pamilyada. Mabalinda kam nga kontaken apo adda digiti na dayo nga numero medita or ni Idol Lawrence isulatan tapno di kay Mariro apo ni Idol Lawrence you can message him through messenger tapno ipadanon tayo dati tulong tayo mat kadete pada tayo nga Ilocano ket gumawgawa dati lola para kini apo ko na ayan ano trabaho ni ama nang amin. Agsay sideline lang Idol freelancer construction ninanang na Manalon. Isos talaga nga anak at ni mismo pay lola ki diti agpapakaasi sa pala ko matulungan tayo mga idol. At ako na Idol Bernard no saan da kan nga garawin. Awanin ti maitadda nga pangsuporta. Ayan na dito barok adata ko Ada jay hospital Idol Bernard. Hospital pailaen. Iso nga ano nga bulanan nga no sa hospital. No dito agriro Idol Bernard ket adan ti talo nga agsubli-subli da pay ket di kasi talo nga bulan. Kasi no talupos mo deta di ba? Nakitak ni Jay yung taskin na sabsabali agsugat Impagtahang mo nga diabetic iso na
Saan namot nga imbaga ni Lola Idol Bernard nga komplikasyon kuna namot. Baka diabetic mat kasla nagrigat nga heal digiti dadto makikita na jay sensitive picture nga mami nga may share kada kayo amin na po. Okay? Namuan nga 14 years old. 14 years old na pa lang. Ako ubing pa na ganus pa ilaan. Kadeta arapaap na no anyaman kayat na pa kanat agbaling nga doktor kuma. Ala apo, may I pray to you my dear. Sa pala ko matagimbag ka tano kasbilang ta mabendisyonan nakati na marso akit adadon to pang maisublat mo met kadigiti padam ataw. Tulungan tayo no ada pa nakabalin tayo amin apo. Kadigiti na ada na ayat nga panagpuspuso na iyag tayo detoy asi tayo ken tulong tayo ti pada tayong tao. Okay, go ahead Idol Lorenza. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.